Hi, good morning jotono no haina hailam sogang ani blog norok no norok ani blog puilan simi pai thak jora so eklai nai tongdi tini higang norok no tini phungwang tamo moi song abo phunung nai norok nai tongdi tabo ang mangso moi song nai an thuman busamasi ko ani gondarok ti sajaya ko haipona ang kam to khlai tongo tabo hungke ang tuirok narok payoi moi songnani nai tongo ani ang tamo moi song norno phurungnai tabo hungka ang norno ang tini phungo mangso moi song nai mangso paina phaike phunga sisirino hungka opono tabo ang norno moi song phunungnai nai tongdi friends tabuk ang wak bahan moi songna nai tongo iko wak bahan omo hungkai wak bahan alu tei tomato snamjak yango hingke guria somjak guria awang sokrang khai janai mangso mui bai oro hungka ang ready khai tongo mosola iko rusom dei haising togui tongo oro khai awang sokrang bai wahan mui janai tini khe tabuk gutiria ko bagi tong khai mangso kaham pemui kahangkai gutirinai alu rok mui ko alu rok munke tei wahan moji kahangkai gutirinai ko tong nai dei kolok rikha tersak tongkai gutirinai mun tabuk khai ko tiki butiran kari sinai yang hingke awan iko awan sokrang जों tini hingke momo salainai iko momo snam tongo obo kutung ko kaisa kai munkha obo kai ready khlaijak tabuk obo kutung rikha hangkai phap bai munkhai salai sinai jong iko yango obo hangkai muni karikha obo kha munkha jong tabu salainai yang ha chakni bagoi iko ready khaijak momo wak bahan songna nai tongo tabo ang iko tini bisi kotalni puila bosor iko wak bahan tei wak bahan obo hangka baby ni bagoi ani princess ni bagoi obo bo hangka wak bahan chaya abo ni bagoi bini hangka wak bahan chini hangka jong hangka wak bahan iko 1 kg obo songna nai tongo yang masala baji tongo iko wak bahan bukam ganang hene kita hokom merika masala baji ko oro alu bai songya khaklo bai songnai iko khaklo budul kharika kotok khai to songoi khub thongnai kini khaklo ba mangso yango hingke iko ani bazar hati rok siti sajaya ko fulkopi thainoi tei obo hingkai tomato haising bai moso se 1 kg pai ti pheyona hadi ma mo bufuro chabai nangkha mo moso bangma se mo hainsi sok thangbai nangkha chabai ya khalaioi osuka kubangkha pai to moso hingke tini to sal hamtaya yango kichana hanai gena baire dikiwo sal ekdom hamya tini tabu phano se angko yako siari kuk yako ani bisnabati sajaya iko bisnasiti sajaya ko thumani busamani mui munang khai ko butui rijak butui ran khai kari sanai khaklo kotok khari mase kete khamakya aku kotok khaklo rimase kete buisal jotono hi
tok bahan tabo kesamuna tongko tiki sisari gana napa betul diwo taklai ni borai ketal bazar no goi pai temani he baksa kuthungsi ko borai ketal obokai pai to khaang ora 20 taka ni 20 taka no sungmano jatai iko borai ha kutui sira kaham siram jat borai himo ekdom kutui thogo kaisa chai nei mani tinne phas borai ketal taklai ni thogo borai bo obo kothok jat no mamukha।